Tongkosong lukurokni sanmungno supungnani bagwi samung khlai tongo Chwngphrang tang bedek, saka Central Chwngphrang Montri. Phainai salo hakotorni sanmungno rwksawi joto lukurokni nok nogo chwngphrang sogwi rwnani naharmung twiwi Shanti Bill ni bisingtwi Central hapang tei private organization ni kwthalai mung bai khlainai samung koktwi salo Agartala o kok chapmungni paithago o kok saka Central Chwngphrang Montri Manohar Lal Khattar. Agartala o koktwi salo Central Montri ni manjakmung bai narwai tongthai nogo haste nogor tei chwngphrang tang bedekni juda juda tangpharungni manjakmung bai kokchap khlaijakha. Manjakha Central Montri Manohar Lal Khattar, hasteni Montri okra Professor Doctor Manik Saha, chwngphrang Montri Ratan Lal Nath khobwi juda juda tangphangrok. O salo jora thwgwino chwngphrangni juda juda hamkrai rwksajak samung bwtangrokno twi kok lam salaikha. Kok chapmungni paithago koktwma thumnaini bwskango phaiwi Central Montri saka, May talni 21 salmario hakotoro chwngphrangni sanmung tongmani 271 GW eba gigawatt. May talni 30 salmari chasalo hakotoro chwngphrangni sanmung 225 gigawatt tongkha tei tabuk 283 gigawatt chwngphrangni bagwi khlaijagwi tongo samung. Phaini bwskangni 2027 bisio hakotoro 300 gigawatt khlainani bagwi yago yachagwi naharjakha samung bwtang hwnwi saka Central Montri. Nuclear पे कोई फोकस है? आपको मैं जानकारी दे देता हूँ कि 270 चाहिएगा, ऐसा नहीं है। इस वर्ष की highest peak demand ये 271 होगी और ये पिछले 21 मई को 270.8 ये गीगावाट उस दिन हो गई। मुझे लगता है कि इस समय तक का highest peak power की डिमांड का दिन ये 21 मई था। उसके बाद मौसम थोड़ा ठीक हुआ है, उत्तर भारत के राज्यों में वर्षा हो गई है। कल की डिमांड 225 गीगावाट ही थी, फिर भी हम अभी 283 गीगावाट की जनरेशन, यहाँ तक हमारी तैयारी है और भी अगर बढ़ती है तो हम इसको पूरा कर सकेंगे। अगले वर्ष के लिए लगभग 300 गीगावाट इसकी जनरेशन हम कर पाएंगे। Central Montri teibo saka, hakotoro tabuk sak jora chwngphrang lukurokni nok nogo sogwi rwnani naharmung twiwi khlaijagwi tongo nangmaswk samung. Tabuk sak jora hakotoro 8 gigawatt chwngphrang khlaijagwi tongo. 2047 bisini bisingo hakotoro chwngphrang 100 gigawatt o twlangnani bagwi khlaijaknai samung tei o samungni bagwi private organization samung chengsawi rwkha. Private organization no swkangwi twlangnani bagwi Shanti Bill tubujakha. Central Montri saka, Central hapang tei private organization ni kwthalai mung bai joto lukurokni sanmungno supungnani bagwi lukurokni nok nogo chwngphrang sogwi rwna bagwi. कि अब हमारा जो अगला प्रोग्राम है वो न्यूक्लियर पावर की तरफ है। अभी आज लगभग 8 गीगावाट हम न्यूक्लियर पावर से उपयोग कर रहे हैं और ऐसे 9 गीगावाट ऐसे जो पाइपलाइन में है, जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, लेकिन 2047 तक 100 गीगावाट का न्यूक्लियर ये जनरेशन हमारा हो, ऐसी हमारी प्लानिंग है। अब इससे पहले न्यूक्लियर पावर के जनरेशन में केवल गवर्नमेंट की एजेंसियां करती थी, प्राइवेट नहीं आते थे। उसमें कुछ कारण थे। अब उस कारण को दूर करने के लिए शांति बिल ये हम लेकर के आए हैं और शांति बिल में रिस्क जो है प्राइवेट एंटरप्रेन्योर का कम हो, उसकी लायबिलिटी लिमिटेड हो जाए, इसको, क्योंकि डिमांड भी वहीं से थी, उसको हमने बिल में लेकर आए हैं और अब प्राइवेट पार्टीज ने इंटरेस्ट शो करना शुरू कर दिया है। आने वाले समय में प्राइवेट पार्टीज और गवर्नमेंट दोनों मिल करके न्यूक्लियर पावर को 2047 तक 100 गीगावाट में पूरा करेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। Koktwma thumnaini swngmungno phirokmung rwna thangwi Central Montri saka, Tripura haste Agartala, Dharmanagar, Udaipur khobwi Melaghar o kaibrwio chwngphrangno teibo swkangwi twlangnani bagwi yapri romjakha hwnwi. Tamoni hwnba o kaibrwi thaiono phatarni tourist rok phaio nainani bagwi, berainani bagwi tei aboni bagwino 27 crore rang budget karijakha. Bo teibo saka, Tripura hasteno sap sutra kwchwng khlai narwknani, naithothok khlai narwknani bagwi tang bedekni sebok khlainai rokno nangmaswk training khlairinani nango. Borokno hasteo eba khe Delhi o twlangwi training khlairinani sep khlai rwjaknai hwnwi saka Central Chwngphrang Montri Manohar Lal Khattar. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।